Gasat iti biag. Ronel, pudno kadi ti nadamagko nga adda babai a sarsarungkaram? Saan a pudno dayta, Judy. Gapu ta sika laeng ti ay-ayatek. Isu a saan a mabalin a nayonan wenno sukatanka. Ronel, daytoy ti tandaanam. Dika koma agar-aramid iti rason tapno agsinata. Saanka kadi a madanagan? Ken maysa, awan ti rason tapno agbirokak iti sabali gapu ta kontentoakon kenka. Adda ngamin nakaidanon kaniak itay laeng. Isu a sapay koma ta agsasaoka iti pudno. Apay, saanka kadi a mamati a sika laeng ti babai ditoy pusok? Diak imbaga a saanak a mamati kenka. Ngem kayatko laeng a penken no pudno dagiti mangmangegko a tsismis. Apay, ad-adda kadi a patiem dagiti sabali a tao ngem iti siak a nobiom? Makapungtotka metten, Ronel. Ha, makaparengrengkanto met ngamin, Judy. Ala, husto ngaruden. Dikan agpungtot. Ay, nasayaat ta addakan, Ronel. Mabalin kadi nga agsaritata? Apay, adda kadi parikut, Tatang? Adda, anakko. Ania koma? Ti kunam siguro, diak maammuan a sarsarungkaram ni Marie nga anak ti baknang. Ni Tatang met. Awan met ti dakesna no sarungkarak ni Marie. Ay na, Ronel, panagkunak, dadael san ta ulom, barok. Ta apay met, Tatang? Adda met nobiam a. Apay a mangsarungkarka pay laeng iti sabali? Wen, ngem saan pay met nga ammo ni Judy ti maipapan ken ni Marie, Tatang? Ay na, Ronel, addaankan iti husto nga edad, ngem ubing pay laeng dayta panunotmo. Dimo kadi ammo ti dakes ken nasayaat? Dakes no maammuan ni Judy, Tatang. Ay na, awan ti serbi dayta a kinataermo. No us-usarem met laeng a mangpasakit kadagiti babbai nga agayat kenka. Ni Tatang met. Denggem ti ibagbagak, Ronel. Saanka a sinuroan iti rinukir nga aramid. Isu nga isardengmo dayta nga ar-aramidem. Sika met ti masabatko, Pare Ronel. Kadapaw! Ho! Walking 15,000 ka ita, a. Ag-date kayo kadi iti nobiam? Unay met dayta a walking 15,000, pare. Ket isu met, pare. Kitaem man dayta suotmo. Sigurado. Ho! Ad-adda manen a ma-in love kenka ti nobiam. Gapu ta bagaymo la unay ta pormam. Nasayaat met a no kasta, tapno maay-ayo ti balasang a pasiarek. Apay, papanam kadi, pare? Kunak man no ni Judy ti kasinnarakmo? Saan, pare. Innak man pasiaren ti anak ni Don Juan. Ania? Pasiarem ni Marie? Wen, pare. No kayatmo, sumurotka tapno makitam ti babai nga ibagbagak. Ay na, pare. Kasano ni Judy? Pare, kasla ngamin diak ay-ayaten daydiay a babai. Isu nga armek man tay anak ti baknang. Ta no aklonennak, isinakon ni Judy. Ho, unaykan, pare. Kaasi met ni Judy. Kasta talaga no nataer ti tao, pare. Adu ti aggusto kenkuana. Ay na, pare. Saanka unay. Amangan no aglaklakaykanto a baro gapu iti dayta nga aramidmo. Immayak manen, Marie, tapno umayko manen idarirag ti ayatko. Apay, Ronel, iti dayta a kinataermo, awan pay nobiam? Sika la ngamin ti babai a pakariknaak iti nagpaiduma nga ayat. Amangan no lukuennak laeng, Ronel. Amangan no adda pay sabali a babai iti biagmo. Dika madanagan, Marie. Gapu ta sika laeng ti babai nga ay-ayatek. Ket no aklonem ti panagayatko, sika laeng ti ayatek iti unos ti panagbiagko. Mamatiak met kenka, Ronel. Ngem amangan no pagsangitannakto laeng. Saanto a mapasamak dayta, Marie. Talaga a sika laeng ti babai nga ay-ayatek. Mamatika koma kaniak. Sapay koma ngarud, Ronel. Ta pudno amin dagita nga ibagbagam, tapno saanakto a lumdaang iti sidongmo. Oh, kayatna kadi a sawen? Ket aklonemon ti panagayatko? Wen, gapu ta agayatak met kenka. Wa. Agyamanak, Mari. Agyamanak. Gapu ta inayatnak met laeng. Manong Ronel, apay nga itaka laeng a sumangpet? Adda ngamin ti napateg nga inasikasok. Ti kunam ketdi, naggapuka iti balay ti maysa a babaim. Saan kadi, Ronel? Ni Tatang met. Apay, nakitayo kadi a simrekak iti balay ti maysa a babai? Nasabatko ni Marlon, ket naibagana kaniak a nagturongka kano idiay balay da Don Juan, ta sinarungkaram ti anakna a balasang. Tatang. Ania? Pudno kadi ti ibagbagayo, Tatang? Pudno ti ibagbagak, Ruby. Gapu ta ni Marlon a mismo ti nangibaga kaniak. Apay, Ronel, dika la mabain. Baknang da Mari. Apay, kabaelam kadi nga ipaay ti panagbiag a kas iti panagbiagda ita? Ken maysa, Manong, adda met ni Manang Judy a kaayan-ayatmo. Napintas, nasingpet. Wen, nasingpet. Ngem mariknak, diakon ay-ayaten daydiay a babai. Dinak man pakibiangan, sika, Tomboy. Biagko daytoy. Manong. Ay na, anakko. Isu a tubtubngarennaka. Ta saan a maiparbaeng nga aramid ti ar-aramidem. Apay, kayatmo kadi a makasikog iti adu a babbai ket aggigiddanda? Wenno saan, agsasarnoda nga agpasngay? Ania? Nasayaat ta simrekka ita, pare. Apay, pare? Adda kadi napasamak a saan a nasayaat? Ay na, pare. Immay ngamin ita iti nobiam, ket sapsapulennaka. A sino a nobiak, pare? Pare, apay a kasta ti saludsodmo? Kayatmo a sawen, adu ti nobiam? Sinungbatannak ngaminen ni Marie, pare. Ania? Sus! Talaga nga impapatim ti nagarem kenkuana? Wen, pare. Oh, a sino kadi ti ibagbagam nga immay itay? Ni Judy, pare. Ania? Immay manen ditoy daydiay a babai? Ket ania ti imbagana? Immay, gapu ta madanagan unay kenka. Nabayag kano ngaminen a dika nagparikna kenkuana, pare. Judy, apay nga addaka ditoy opisinami? Apay, Ronel, adda kadi ilimlimedmo kaniak? Ania koma ti ilimedko kenka, Judy? Ken apay nga immayka pay laeng ditoy opisina? Inuraynak latta koman idiay balayyo. Pasensiakan, Ronel. Ngem kayatko la a maammuan ti kasasaadmo. Ngamin, manon nga aldaw a dika nagparparikna kaniak. Judy, saan met a masapul a makitanak a kanayon. Ken saanen a masapul a kanayonka a sarungkaran. Ket apay ngarud a makapungtotka ngay? Judy, mabalin kadi, ha? Ha? Pumanawkan. Ken dikan um-umay ditoy opisinami. Kababain. Ammom kadi nakababain kadagiti katrabahoak ken iti bossmi. Apay koma a kababain? Ket sigud met nga um-umayak ditoy. Agawidkan, kunak met. Awanen ti adu a sao. Ala, agawidakon, Ronel. Ngem sapay koma ta awan dakes nga ar-aramidem. Ruby, apay nga awan ni Tatang? Napanna intulod ni Manang Judy idiay balayda, Manong. Ania? Inur-uraynaka ni Manang Judy. Ngem dinakan nauray. Isu a nagdisnudon ni Tatang a mangitulod kenkuana. Oh, apay, ania kano ngamin aya ti gagarana? Ket no immay pay itay idiay opisina? Manong, agyamanka ketdi a. Gapu ta concern ni Manang Judy kenka. Oh. Sabali met ngamin ti ar-aramidem, Manong. Dayta mangsarsarungkar iti agduduma a babbai. Ay na, adingko. Guapo toy manongmo. Parammagka la unay, Manong. Dika la agbain a mangibagbaga a nataerka. Apay? Saanak kadi a nataer, ha? Adingko? Nataerka, Manong. Ngem naalas unay ti kaunggam. Unay met daytan, adingko. Ket talaga met, kaasi laeng dagiti babbai a paspasakitam. Sumrekka kadin iti trabahom, Ronel? Wen, Tatang. Masapaak ita, gapu ta diak kayat ti ag-overtime. Apay kadi, Tatang? Ay, nabarok. Agsaritata man pay. No problem, Tatang. Ania kadi ti kayatyo a pagsaritaantayo, ha? Ronel, seriosoak a makisarsarita kenka. Tatang. Apay, dimo kadi maikkan iti pateg ti babai nga agayat unay kenka? Tatang? Agayat unay kenka ni Judy, Ronel. Ar-aramidenna ti amin a kabaelanna tapno maipariknana ti panagayatna kenka. Isu a subadam met koma dayta a barok. Tatang, awanen ti mariknak nga ayat kenkuana. Gapu ta ni Mari itan ti ay-ayatek. Saysayaatem ti aramidmo, Ronel. Urnosem ti nagbaetanyo ken ni Judy. Tapno saan met a mangnamnama iti awan. Wen, Tatang. Kasaritam a naimbag, Ronel. Ken daytoy ti tandaanam. Agtantanangka, gapu ta amangan no sika met laeng ti maayaw-awan inton madanon ti aldaw. Oh, agyamanak, Mari, ta nadanonka met laeng ditoy balayyo. Ha? Apay nga immayka ditoy balay, Ronel? Oh. Apay, adda kadi parikut? Pumanawkan. Amangan no madanonnaka ti amak, ket maammoanna ti maipapan kadata, ket idanonna iti asawak nga adda idiay sabali a pagilian. Oh, sika met, Mari. Dinak man angawan iti kasta. Pakawanennak, Ronel, no diak imbagbaga ti pudno. Addan asawak, ngem nabayag ngamin idiay abroad, ket ita laeng a nagawid. Ania? Oh, apay a dimo imbagbaga nga addan asawam tapno diak nagsayang iti panawen kenka? Pasensiakan, Ronel. Impagarupko ngamin nga ay-ayatenka. Ngem naamirisko a saan a maiparbeng ti ar-aramidek. Oh. Gapu ta adda ti asawak idiay adayo a mangnamnama nga addaak ditoy nga agur-uray iti isasangpetna. Pare Ronel, nasayaat met ta nagsinakayon ken ni Mari. Wen, pare, gapu ta adda gayam asawana. Kitaem man, pare. Dandani napasuboka gapu iti kinababaerom. Wen ngarud, pare. Ket, ania ti planom ita, pare? Uy, diak ammo, pare. Ket ni Judy ngay? Makisinnublianak kenkuana, pare. Bareng ay-ayatennak pay laeng. Ket una, pare, nangruna, ta ne, agdadagsenen. Ania? Masikog ni Judy, pare? Ay na, wen, pare, ket sika ti ama ti sikogna. Isu nga urnosemon ti amin. Bareng kayatnaka pay laeng a, gapu ta dakkel a pukawmo no dinakan kayat, pare. Ruby, adingko, adda koma kiddawek kenka. Ania dayta, Manong? Mabalin kadi a sika ti mapan mangipan kadagitoy a sabong idiay balay da Judy? Ania? Pangaasim, adingko. Mabainak ngamin nga agpakita kenkuana. Kasanon ngay no dina awaten dagita a sabong, Manong? Di pay ket nasakitton ti nakemmo. Sika met, adingko. Ammom, pagbabawiak aminen dagiti saan a nasayaat nga inar-aramidko. Naamirisko nga ay-ayatek gayam unay ni Judy. Manong, no pudno nga ay-ayatem ni Manang Judy, ipakitam dayta kenkuana. Kasapulannaka, nangruna ita ta agdadagsenen. Ruby, adingko. Nasaysayaat sa no sikan a mismo ti mapan idiay balayda, Manong. Dika agaramat iti sabali a tao a mangidanon iti panagbabawim. Oh, Ala, adingko. Aramidek ti singasingmo. Kunak la ketdin no asino ti kuna itay ni Tatang a sangailik. Sika met gayam, Ronel. Ay, wen, Judy. Ket adtoy ti sabong ken chocolate para kenka. Siguradoka kadi a para kaniak dayta a sabong ken chocolate? Amangan met no nagkammalika iti immayan a balay. Saan, Judy. Sika ti gagarak. Gapu ta kayatka a kumustaen. Ken kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Nasayaat met a kanayon ti kasasaadko, Ronel. Saanak a marigatan. Uray agdadagsenak, gapu ta ay-aywanandak dagiti dadakkelko. Uray binaybay-annak. Uray pinaspasakitannak. Ay, Judy, makonkonsensia ken agbabbabawiak kadagiti inar-aramidko idi. Pakawanennak koma, Judy. Ken urnosenta koman ti amin kadata. Nangruna ket ni addanton anakta. Pudno kadi ti mangmangegko kenka ita, Ronel? Pudno unay, Judy. Isu a pangngaasim, ta ikkannak koma pay iti maysa a gundaway. Inayatka iti napudno. Ngem saanka a nagbalin a napudno kaniak, Ronel. Ngem dika madanagan, gapu ta napakawankan. Judy, mamatiak a saan pay a naladaw ti amin. Sapay koma, ta adda pay laeng ti nabatbati nga ayatmo para kaniak. Ipakitam nga umuna ti panagbabawim ken kinapudnom kaniak. Sakbay a mangeddengak no makisinnublianak kenka wenno saan. Nay, naragsakka met a nagawid, Ronel. Wen, Tatang, gapu ta uray kaskasano, inikkanak ni Judy iti gundaway a makisarita kenkuana. Kasta kadi? Wen, Tatang, ket naragsakak unay a nakakita kenkuana. Ay na, dakkelen ti tianna, ken naragsakak a mangpampanunot a siak ti ama ti ubing. Sapay la koma ta agsinnubliankami. Ipakitam ken ipariknam kenkuana ti panagbalbaliwmo, Ronel, tapno makisinnublian kenka. Ket urnosem met ti nagbaetanyo tapno agkasarkayo sakbay nga ipasngayna ti anakyo. Wen, Tatang, ikarik dayta ket aramidek ti amin a kabaelak tapno ayatennak manen ni Judy. Ay, nasayaat met, Ronel. Ket dika koma ngamin a nagaramid iti saan a nasayaat. Sardengamon ti kinababaerom. Kitaem man, dandanikan makadadael iti pamilia gapu iti dayta nga ugalim. Ay na, imbag la ketdin, ta nakapanunotka met laeng. Oh, Pare Ronel, kumustakayon ngay ken ni Judy? Dakkel ngarud ti panagyamanko, pare. Gapu ta nakisinnublian met laengen kaniak. Ay, nasingpet a talaga ni Judy. Simple a babai, ngem nadalus ti panagpuspusona. Wen ngarud, pare, ken husto ti kinunam idi. Dakkel koma a pukawko ida no dinak inikkan iti maysa pay a gundaway. Ket agkallaysakayo ngaruden a, pare. Wen, pare, isu ti as-asikasuenmi ita. Nasayaat met a no kasta, pare. Ket sapay koma ta agbalinkanto a nasayaat nga asawa ken ama. Wen, pare, ket talaga nga agbalbaliwakon. Gapu ta diak kayat a mapukawko dagiti aginak. Ta isuda ti kapatgan kaniak. Adda pagbiddutan, ngem adda met panagbaliw. Isu a rumbeng laeng nga idian ti madi nga aramid. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.